Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, Petsa 18 kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez Jr., Mr. Siram! Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa indo kan ako Bicol Portilis, asin ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live na live kita ngunya na pagkahapon, partner. Masiram na hapon, partner. Medyo magaya-gaya ang pandok mo ngunyan. Siyempre, partner. Pigiling ko ang pormada mo ngunyan, pero daog mo pa si Mading Rabia Mateo Of sa course, pormada. naperde man ang Pilipinas, pero win na win kita sa puso kan mga Bicolano. Tama, kung baga, maski na nga, pero ang importante, nakalaog sa top 21. Yes, ama kon mo pirang country ang Ginatos yaong duman. na mga magagayon. Tapos, out of hundreds, pang nakalaog sa 21. Nakalaog ka sa top 21. Ayos na yan. Correct. Maabang naman kita sa masunod na Miss anyway, Universe. aki pa man siya, kadakol pa man ang Sa kanay man pagkakataon. pwedeng ubuso na sa nakan Pilipinas ang mga corona kan Pero Miss sabi Universe. partner, dapat daada siya Gusto mong sabihin? nagyelo. Gusto mong sabihin na Pilipinas na magayon sa bilog na kinaman? Saro sa mga magayon partner. Yan. Nagtutubod ako. Pero sabi partner talaga, dapat dahi siya nagyelo. Tang gusto yelo mong sabihin kasod ma, dilawan. Dilawan. Kaya daan na pwede partner. Daiman. Ah. Yelo, ang parang bako maswerte sa iya. Hoy, masiram na hapon partner sa mga nag-antabay sa tuya sa Facebook Live kan Action Call Center and syempre pa sa mga nakasubaybay sa Radyo Uragon. Yes, nadadawag kita ngunya live na live sa 90.7 Radyo Uragon Legazpi as in 88.7 Radyo Uragon Dirac Catanduanes. Oy, so bago-bago kita nagpunag mo music nadadangog ko pa ano to, DJ Ligaya. Mga ka-action, mainit ang sa tuyang pag-urulayan ngunyan asin napapanahon. Uli partner, pag-uurulayan ta ang mahiwasang pagpuputol nin kuryente kan Albay Power and Energy Corporation. Mahiwasan, gusto mong sabihin, labo-labo ang pagputol mo Labo-labo. Yeah, in reality partner, saruan mo probinsya, Islang Banwaan kan Rapu-Rapu. And remember, ang Rapu-Rapu partner, duwang isla yan. Yeah. Isla Rapu-Rapu and Isla Batan. Batan, Oo. okay. 34 barangay yan, partner. Kaya ang Isla ang Rapu-Rapu. matindi an isporsos ngunyan kan
panginginot Kan ni Mayor primero, Galicia. kan Sabado alas 12 nin pagkauntukan i-shutdown. Kan APEC ang serbisyo kan kuryente. Pero, ang mga taga-Rapu-Rapu baga partner, kan primero nabigla. Alagad, dahil Ngunyan, naisip kan partner, APEC na ang mga taga-Rapu-Rapu tuod sa Tuod gasira. sa daing kuryente. Tuod sa gasira. Oo, tama. Tamas kingani, ang kuryente na sinda ka ito, kan dahil pa nagto 24 hours, Pag alas 12 bangge, nagpapalso. Correct. Ungon yan, garo, di napalsok. Kan medyo nabigla. Pero ngunyan, garo nakamubo na sa mga correct. taga-Rapu-Rapu. Aram mo partner, an islang probinsya kan Rapu-Rapu, Islang Banwaan. Ano yan partner? Sa BAPA, di ba? Barangay Association. Igwanin mga barangay dyan na BAPA ang nag-administrar. Igwa man ang mga lugar na bako BAPA. Yes. Direkta sa APEC. Correct partner. Pero sa mga rason ng kadipisilan dyan partner, itong nangyari nga ni sa nasa BAPA. Oo. Ang sabi baga partner, kung di ako nasa sala, correct me if I'm wrong. Dangugong ko muna kung talagang sala ka. Sabihin, naglampas na sa 30 milyones kaya ang collectible sa Rapu-Rapu. Correct. 32 million actually. Oo, pero may mga kuyan, may mga pigtataraman na anggulo ang mga opisyal kan Rapu-Rapu. Kaya ngayon nagparalubo sa utang digdikan mga konsumidores, ta pinabayaan man ngayon kan APEC, so pagkulikta dapat ka ito pa. Dapat ngayon pag may... So ibig mong sabihin partner, may kapabayaan ang APEC. O kasi ang policy bagad, two bills policy, Yes. puputulan ka na. Pero O, baka nata na partner, yan eh. nagtataon ng konsiderasyon given na pandemic. Paistoryaon mo ang mga BAPA president, saka mismong ang alkalde. Paistoryaon mo, ang diferensya partner, so collection center na kan APEC, bako man permanente. So para kolekta na kan APEC, minsan Wara. twice a year, thrice a year nagpapailing. Kaya hapon nung dangon yan sa tuyang mga kababayan partner na mga nakaantabay. Diyan sa Rapu-Rapu Oh, Albay. dyan. Maski ba ko partner, basta digdi o sa bilog na albay, sa Rapu-Rapu, kung saan man. Lalo na ang mga taga-Rapu-Rapu, na mga Yes. naka-Facebook live mo niya, no? Mga taga-Rapu-Rapu. Ano ang komento nindo? Digdi o sa nangyaring mahiwasang pamumutol kan APEC? Ang sabi man kaniba, tanga digday maputulan magbayad. Oh, bako lang sa Rapu-Rapu partner. Ngunya na pagkaaga, nasabat ko sa Manlaylay na barangay kan Legazpi, massive ang disconnection. Massive ang disconnection. Kaya ang hapot mo niyan, Uni pati, nag-hire pala ning private contractor ang APEC nag-augment partner. para sa mga magdi-disconnect. Massive ang disconnection. Kaya dyan man sa may party kang daragan, Kaya reklamo sa mga partner. na-disconnectan kasudma digdi sa mainland Legazpi at saka ngunya na aldaw, garuman sa nasinda taga Rapu-Rapu. Sabi kan mga taga-Banwaan kang daragaan, APEC niya, marikason niya maningil, pero ang pamumutol niya, marikason man. Sa bagay, aram mo bagan. Pero ngayon, pag may brand out, aram mo ang APEC partner. dipisilon Minsan ni nasasabutan Harapudan. ko man. Oh. Nasasabutan ko man ang APEC. Ang APEC negosyo yan eh. Siyempre, si Isay man ang nagninegosyo na habo kumita. correct. Alangan man na ang APEC magtakod sa imo kay kuryente na pirming palugi. Pero kung minsan dapat masabutan man kan APEC ang sentimento kan mga kababayan ta. Araw kan digdi sa o araw kan sarong banggi. Tulong beses nag-burn out. Sa day maaraman na rason. Correct. Sige na ng palsok. Ego nga ni ako partner nadadangog or maski sa post sa Facebook o APEC, ano na ngayong oras, anong oras ka mo burnout? Diba? Uni pa. Iyon na naghahapot. Pag may reklamo ka partner, tultul kang konsumidores. Pag may reklamo ka na ang linya mo, loss or medyo nagkukuyan-kuyan, haluyon na aksyon. Pero nga ni, pag maputol, Marakason. automatic. Sarap pa dyan partner na pinag-urulayan, ini bagang may parte kang so mga bago ang pagpakabit. Haluyon na partner. So mga new connection, totoo yan. Ang new connection dyan partner, ang irarason sa imo, dahil nga kaming available na kontador. Tapos dahil pa ngayon nag-abot sa wire me, nakapila ka nga. Sisay partner ang dapat barasulon ka ni. Hain na sa mga government officials, so mga leaders na nagsabi na ang APEC makakatabang partner. Aram mo so nakaagi bagang aleko. Aram mo baga partner na, sa Nagkaigo Pilipinas problema. kita. Aram mo naman sa Pilipinas, madali ang pag-istorya. Yung ngayon pahalaog na ngayon yun ay ng pinakamaray. Sa istorya. Garo man sa natubig sa Legazpi. Paglaog nga kanpil hydro, garo na nga mineral water, Yan! ang green mundo. Mala, ano nangyari? Mala, yan tagaro iced tea. Abang kain, unlimited ang At iced tea. ang partner isipon, basta digdi sa Pilipinas, sa introduction mo, rag. Igo nga na ako partner na bistado, balik kita sa APEC, sa kuryente partner. Igo akong bistado, kan mga nakaagi bagang panahon. Naging issue ini na binayadan mo na before, ngunyan, yaw Kasi na naman. nila Kung dahil mo natago ang resibo. Tama ka. Duman yan sa panahon kang 2013 to 2016. Correct. Duman, kung dahil mo natago sa resibo mo, rimati ka. Remate ka. No Actually, choice ka man pati. Kung dahil partner kung dahil nag-rebook Ano, sa may mga nagbimirong man sa leaders, syempre, basa. Ang sabi digdi partner,
Sana man po kami mapili man po sa aki ko asin pamilya ko dakulang tabang po yan. Sabi ni Rene Santa Romana. Nataman Para na ako. pagkapon man Marcos Steven Bron. Good afternoon po AKB, God bless. Good afternoon man. Yam Toscano, sana matulungan yung anak kong may sakit. Okay po. Lahat. Sige po, sain po yan. Yam Toscano, makilag po ang bilog na detalye. Partner, bati untaan 7,100 na para antabay. Maray na Ngunyan? pagkapon, yes. Oy, kumusta ka mo, mga Good viewers? afternoon, dyan man parte kan na probinsya kan Sorsogon. Maray na pagkahapon po. Ini lang ang masasabi ko sa mga nag-view, sa mga watching mo niyan sa Facebook Live, puro kamo manggagayon sa mga guwapito. Siyempre. So mga day nagiiling dyan, mga pangit ka mo. Ayan, syempre. Ay, maray na pagkahapon man. Riza Bendicio, good afternoon. Sa mga parantabay niya to, Christy, Rule. Alam ko na. Alat. Ipaluhayin ko. Ayan, maray na pagkahapon. Ay, ang tabay sa mga estudyante ha, sa mga mauot manggana ning tablet. Padagos po ang pananaota nin brand new tablet sa mga estudyante kinakaipuan lang Oy, ninyo mag-like si- sa tuyang official Facebook page. Si Luis Alanyada, nasa North Caloocan da siya. Watching. Si Corazon Castillo. Gulpi pala, no? Oy, good afternoon man kay Margie Arena Puche. Tama ba? Puche. Sana mapili man po matawan ki cash pang grocery para sa anak ko. Ayan. Nina Really Moral. Maray na May igwa pagkahapon. padigdi matinabang. Oo, matinabang. Mabuhay tabang ora mismo. Sana mas dakol pa kamong matabangan. Oh, ako pala si Nicole Singsing. Oh, Nicole Singsing. Sing. Nanan. Nan sing-sing. Ang sing-sing ni partner. Buenas iyan, partner. Garo mga agimat. Luis Lanada from Pangarap Village North, Caloocan. Po ako, Luisito Lanada, Rogil. Hi po, Rogil. Sinli, dad po ako. 2 anak, wala ako trabaho. Single dad. Dalawang anak, wala trabaho now dahil nagkasakit ako. Okay po. Okay. Hi, So- Corazon Castillo. Hi din po. Hoy, Ayan. siyempre, mga kababayan na nakaantabay mo niyan, siyempre mag-comment, share, tag. Tamay nakataya na tablet, may Yes. nakataya na Cash, of course. Pira ko yan. 1,000 pesos dahil Tuesday ngunyan. Kaya antabay ka mo mga ka-action, may manggagana kitang cash prize. And- 1,000 and brand new tablet. And siyempre, live na live ang tabang ora mismo. Ano daw partner kung apudan ta su Mayor kan Rapu-Rapu? Pwede partner. apo lang ta. Tanganing idayal ta. Makaulay ta, kumusta taan banwaan kan Kumustaon Rapu-Rapu? ta? Tamay nadang kung kakuan litis, nakamove on na daan mga taga Rapu-Rapu, bu na nga nila magbalik sa apik. Paano baga partner? Si Mayor Galicia, pag pirang aldaw sa nang na-shutdown partner, wala sindang kuryente. Ay, anong pirang aldaw? Pag shutdown mismo, pagkabanggi, suminakat so partner. generator niya, Suminakat sa mga poste si Mayor. pinakabit niya so ilaw so kuya niya, mga street lights. Sige daw, tapo dan ta si Mayor Galicia. Tanganing maraman ta kung ano ang Day ko plano man niya sa iyang day ko mga man pakasubrahan namamanuan. pag umaw si Mayor Tabat, padiyon ko si Mayor. Padi mo yan? Oo, padiyon ko. Padi-padi kang labi. Ayan. Naigusto niya na padiyon ko Maray na na Mayor pagkahapon, kan Rapu-Rapu. Mayor. Yan. Maray na hapon po. Opo, yaon na pala si Mayor. Dahil Ay, nagkakaalo si Mayor talaga. Sige pan chismisan tang duwa. Yaon na pala si Yormi Padi. Mga ka-aksyon, nasa linya tabi si Mayor Ronald Boy Galicia ka na Rapu-Rapu. Aramon ta kung ano ang plano, kung ano na ang O tigadibong ika partner, esperso. ika ngunyan ang maghapot ning dakol kipadita. Alangan man na ako na si an maghapot. Padiyon na ako panlabi. Kana. Yan. Sige. Maray na pagkahapon tabi, Mayor. Iyo, kampang ko ngunyan so taga Napocor. Oho. Bali, may request daw paano to atik ng restoration ng power ng kuryente dito sa Apurato. Mayor Tabi, aside kayan Tabi na kaulay mo, ano ang pinakaplano mo ngunyan na mauot na kan apik ibalik da Tabi ang linya kon kuryente dyan sa saibong nasasakupan? Dahil ako pa kanya kay balik. Kakulo na mga residente na nagtanggap na kan kuryente kan apik. Nagtarapit na sa mga kanya-kanyang genset. Aha. Yung ano ito, nag-inibok po, maandidi, ang street light ng town proper mismo, inabitan ko naman kan genset ko. Aha. So gustong sabihin Mayor, maski na nga ni pinadiklom kamo kan apik kan Sabado ngunyan na mga panahon na ini, garo naka-adjust na sa mga taga Rapu-Rapu, naka-move on na. Pero ang apotok sa apik, nakaplano tinda sa mo. Baka pag ikabit tinda ngun, ikabit tinda,
kung tatanggason man sa nanindan pag-aga, kaya na sila paggabi. Ayun. Gusto ko maraman tabi hali mismo tabi sa imo mayor pira po an presenteng utang or utang kuno pirang milyon tabi an utang kang Bilog na Rapu-Rapu bilog na consumer. Rapu-Rapu, opo. Sa iling ko, mga sindaan makanukan, mga bago o mga 27 million. 37 milyon. 27. 27. 27 27, milyon. Oo. Ano tabi mayor ang pinakarason? Gusto ko po hali man sa imo. Ano po ang pinakarason kung nata luminobo tabi sa arog ganyan Yan. pagkakautang? Marayan na naiapot mo kay Mayor, ano ang rason nata nagparadakol sa utang kan mga taga Rapu-Rapu na napabayaan na dahil nakolekta? Mayor. Opo. Yung nga nabig sabi kong pagkukulang iyan kang apik. Dapat tuta, 2 bulan pa lang o 3 bulan na pag-utang, putulan. Para dahil na maglobo ang utang. Opo. Ang sabi Kung man daw, nasurequest ko nga na dapat ikaw man diging opisina talaga. Ang kita baga, maski nag-restaurant kita, pag nahilim ka sa resibo na may service charge, maski kita, natamatis kita ka, waitress o waiter. opo. Ano makita ka sir, kung additional na charge? Gusto mong sabihin, Mayor, ang koleksyon dyan kan APIC, maliban duman sa aktual na babayadan mo sa bill sa APIC, may service charge pa. May service charge pa. Dapat kasi naligit. Dakon kung nakakapit ng mga tao na nang bayad na sinda, dahil man ang kabawas, binayad ka. Opo. Mayor, nababanggit mo tabi na posible tabi inangunyan or sa aga ibalik ang kuryente kan APEC. Ano daw tabi ano kani tabi Mayor taba ka igwapang mga kababayan ka diyan tabi na Madiskwido lugod. Madiskwido lugod ta nagaayos kan mga linya tapos may nagpupurutol puro sobre na talagang ang aram ninda day na ibabalik. So ano tabi Mayor ang pinaabot mo sa APEC? Dahil paabot ko sa akin, dapat magrespeto ng ginaresinda sa LGU, basti lalo na privado man sinda. Ilaw sinda ko niyan, dahil ganit may napagpit para mga LGU, paano pa lang pag may na-aksidente, buhay kita mo yan. Maski ka sumago, aliap sa PNP, request ko mismo sa PNP na magkabit sinda kung magkawayan ko. Tanganin may ilaw man ang reporters kang Pulis. kita mo. Okay. Mayor, balikan ko lang sa nababanggit mo subago. Gusto mong sabihin, Mayor, daig diyang kipirmanenting taga-kuliktaan APEC sa mga residente sa mga buro-barangay? So, under kang baka, pero nagdidiret ko dyan sa gusto. Igwang mga barangay dyan na ba pa? Mayor, sa iling mo tabi, maluya talaga ang serbisyo kan APEC kung nata sa tabi sa mga naging dahilan initabing pagpuputol ng kuryente sa Saindo. Maski mo niyan, sabihin ko, madagit pa sila, palpak talaga so pagka-servisyo kang apit, kita mo niya. Aling mo, partner? Talagang dagit si Mayor. Sabi ni Mayor, 2 bulan pa sa nakuna, utang mo 3 bulan na dahil nakakabayad ang consumer, pinutulan mo na, di maobligar magbayad. Pero Mayor, ang sabi man da kang Albay Power and Energy Corporation, may counterpart man databi ang mga konsumidores na dapat ipaisi sa inda na arog kay ni 2 bulan na or 3 bulan dahil pa nagkukolektar tanganing dahil man matipunan. Ano tabi ang masabi mo, Mayor? May... Medyo na gano'n paano ang tingnan cellphone, medyo nagdudubli Mayor, ang sabi po kan APEC, saro daa sa obligasyon kan sarong konsumidores na dapat pag iguanan ning bill, sinda na daa mismo tabi ang magbayad or magpaisi tanganing sinda kolektaran. Aday na pagalaton sa APEC. Simple, mapalo ito na. Kapag tiyos kang tao lutan, pag may kapot na kwartang pambayad, na dahil mo pa mampikputulan, ang ibang tao, siyempre, hanggat maaari, gagamitin pa sa kwarta sa iba. Tama. Mayor, Sige po. ang iba nga nagdalaw ka 5 seats para makapangutang. okay. Siyempre, habang kapatid ang kwarta, dahil pa man ang tao. Pero pag pinatulan mo, siyempre, mabayad yan. Bravo mga nakidengi, kuryente. Oo. Mayor, naminsunar mo, may kaampang ka dyan na taga Napukor ngunyan? Iya po. Ano yan, representative kang Napukor o manager? Sa planta. Operation. Sa planta na siya sa operation. Sa operation? Kasi ang sitwasyon kang kuryente partner,
ang nag-generate, ang nagsusupply manggiraray kan kuryente sa Rapu-Rapu, Napocor. So, APEC lang ang nagmamanage. kung digdi sa Albayan, So, ang supply sa distribution. Tuya digdi, NGCP, sa Rapu-Rapu, Napocor. Napocor, tapos ang duman sa kuyan, so sa mga linya, so distribution, APEC na. APEC, okay. Oo. Pwede taman makaulay tabi, Mayor? Ang taga Napocor. Ayun po. Anong pangalan po, Mayor, kan taga Napocor? Ito po, sige. Good afternoon po, sir. Opo. Ay, magandang hapon po. Ikaw po ang representative from Napocor Diyan in sa terms planta. po of operation. Yes po. Okay. Sino po sila, sir? Pwede po namin mahingi yung pangalan? Mikael Anyo Nuevo po. Operation sa Mikael Anyo Nuevo po. Anyo Anyo Nebo. Nebo. Okay. So, Mr. Anyo Nebo, sa panig po ng Napocor, ano po talaga yung kwan? Ano po talaga yung paninindigan ninyo or opinion ninyo dito sa usapin ng pag-cut ng supply ng kuryente dyan sa Rapu-Rapu? Sir, ang ang matter po, LGU and APEC po ay hands off kami dyan. Kaya, sir, ang responsibility namin ay mag-supply ng power. So, kumbaga Doon po kami sa PPCO, power supply agreement with APEC. May mga layito na kailangan natin doon as customer naman. customer nyo ang APEC. Oo. Customer. Yes, Basta, sir. sa panig ninyo sa Napocor, ready anytime na mag-supply kayo. Sir, kanina po, pero past 12 na po yun, sir. May receive po kami na request paling APEC po regarding re-energy sector. Ay, may request na sa inyo ang APEC na supplyan na ninyo? Today po yun, sir, may 18. Kanina ang alas 12 dapat. As of Pero 12. na-submit ngayon sa plant, mga past 1 p.m. na po. Ano ang request nila? Na ibalik na yung supply ng kuryente sa kanila? Yes, sir, pero may condition po din. Okay. Anong kondisyon? Ano po yan ang mga kondisyones? Basahan ko na lang po, sir. Sige po, Sige. sige po. Basa. We request that the operation to restore power to the municipality of Rapu-Rapu, Albay, at 12 o'clock noon today, May 18, 2021, for a period of 48 hours, while a resolution is being worked out with the Department of Energy. In the event that there is no consensus for a agreement arrangement is reached and signed at the end of 48 hours between energy stakeholders, APEC will be put to request the NPC to cut off the power supply in the Rapu-Rapu. Ayun. So ang request lang nila, sir, ay 48 hours 48 hours. power restoration lang po. Ibalik, Ang condition po nila ibalik so supply kang kuryente 48 hours. Pero Yes, sir. dapat magbarayad sa mga taga Rapu-Rapu. Ayun po, Pag sir. dahil nagbayad, after 48 hours, puputulon giraray. Or, Yung po or, sila hindi po dapat kailangan sila kay sir for sir, linawon ko lang tabi, sir, linawon ko lang, sir. Ano po ang maiinot? So pagbayad o so pagbalikan kuryente despite na dahil pabayad? Basta within 48 hours? Ang gusto sabi partner, ibalik na sa Hindi po kuryente. dito sa letter nila. Tinawahan po sila nila na 2 days, 4 hours para ma-settle po. Masetel habang nakakabit na sa kuryente. So ibig sabihin, Ayun, sir, Ah. ikakabit na ang kuryente pero Habang katawan pa din. nagbabarayad. So 2 tama, days. tama itong sinasabi ni Mayor na Kung kakabitan nito kami, tapos napuputulan man sa- puputulan man sa dahil naday na nalugod. lugod. Okay. Okay, Salamat salamat, po, Tabi, Tabi, sir. Mr. Anyo Nebo. Opo, pabalik po ako kay Mayor. Ayun na ba tuloy? Opo. So, Mayor, Ayun po. Opo. so iyo pala nito ang kondisyon, Mayor. Ibalik sa kuryente within 48 hours o 48 hours, 2 days, pero dapat makabayad sa mga taga Rapu-Rapu. Pag dahil makabayad, puputulon giraray. Filing ko, kapayan. So sa iling mo po dahil man Sigurado tayo yan. oh. Sa mga bayan, dahil man-assuran, na pag bumayayat sila, ay magkaganda. Ta syempre, dapat na ang kwarta. Sa mga yan, mamayag ka, kaya nagbabarayan. syempre. So, ngunyan, Ang pinagkatimple ko ka, so mga nagbayad, ibalik nila sa mga nagbayad lang. At aming mabayad, para magkakit. ayun, tama. Ayun. Arong kan primero mong statement, Mayor, na dapat ko ang pinutulan sana so mga dahil nakakabayad. Iyo,
dapat ngunyan man, kung mabalik sa kuryente, ang ibalik sa kuryente, duman sa mga nagbabayad, so dahil nagbabayad, dahil pagbalikan yung kuryente. Iyan tabi, Mayor, applicable iyan duman sa may mga sadiring kontador. However, duman sa nakalinya sa BAPA, balikan ta ha, partner, pag Aram nasa mo. linya ka kaya kan BAPA, Iyon na nga partner. ne. Dawa Tawan ta nagbayad kaning ka, sarong- pero ako dae. Tawan ta kanin sarong implo. Ang barangay Mangkaw Bapa, warang utang maski piso o 5 duling sa apik, pero kasabay sinda sa napalsukan. Bilog na barangay ha, Bapa. Okay. Mayor, iyan po kaya ang sarong sitwasyon na pag under ka ning BAPA, maski ang duwang arong dyan, tapos ang pito nagbabayad, ang duwa dae, talagang cover iyan kan pag nasa BAPA, apektado talaga unless otherwise may sadiri kang kontador. Mhm. Ah. Pero may mga Bapa dyan na dahil man na utang mayor pa lang sa apik. Eyo, igo talaga kayan. Pero Yun, alam ako, kaya nga sinda na-adjust pa dahil masindang utang. Okay. So, Mayor, ang paninindugan mo digdi bilang alkalde kan Banwaan, kung ikakabit kan apik sa 48 oras man sana pagkatapos puputulan, mas maripang dahil na ibalik. Iyo po. Okay. So iyan tabi. Oo. Mayor sa arog tabi kayan, ano ang pinakaplano tabi mo tanganing makasurvive ana sa imo tabing nasasakupan sa problema tabi sa kuryente? Ang sa hiling ko, dapat talaga, kung ibabalik man lang 58 hours, dahil napagbalik. So, Kaya man makakabali at utang na yan, kung ang statement nila, permin, maputol. Ang importante ko na yan, ibalik nila sa mga dahil manautang, yan ang kabitan lang. Dahil napagbalik naman sa may mga utang. Tanggalin, kung may mga utang, mabayad para makabitan nila. Mayor! Bakdan. Opo. Makapot yan. May nababanggit ka mo, Mayor, na total ang mga taga-Rapu-Rapu tuod man sa gasera. Mayor? May pupuntalan man sana kami, di dapat, mabayaan na kami. Oo. Pero tabi, Mayor, ang pigbabanggit ko tabi, alimbawa, totally, pinutulan na kan APEC dahil in 48 hours, dahil talaga nakabayad. Ano ang sa imo tabing preparasyon tanganing maging liwanag man girarayan sa imo tabing nasasakupan? Nakapreparar na kami, paliwanag na talaga nalit. Kung sa luwas lang, maliwanag na. Sa mga harap-harap na lang. Pero may kanya-kanya lang na natin. And may mga paabot ka pang generator, Mayor? Ngunyan, nagpapakal kita ako. Itakarga na nga sa truck. Pero kung magkakailaw na, tinay ko na. Iya tabi. So, ano tabi, Mayor, ang mensahe mo sa APEC. padaba mong, dahil dumang kita muna, sa padaba mong nasasakupan dyan tabi sa Rapu-Rapu? Kung ang pagkita ko na nakabayad, paputulan, dapat magbayad dahil kahit kuwatas pa rin. Pero yun nga ang gusto ko naraman. Dahil mo kung pag-iwan sa panahon na nag-preparal kami, may mga tao nagtangkas kang mga linya, kapit-kapit sa genset, baka may ma-aksidente pa. Mensahe mo tabi, Mayor, sa APEC? Yan po, dapat siguro sa LGU and APEC, ito man kitang partnership. Sabi po Silma na magbuot na lang po ako dito sa lugar eh. Na kung norin putulon, maputol ka mo. Norin hindi makabit, gusto nito magkabit to 48 hours, makabit ka mo. Kung makabit man lang ka mo po to 48 hours, eh nakaw magkabit. Okay. Dagit na si Sarado. Mayor. Dagit Okay. na. Mayor, Mayor, maraming salamat po. Basta ang importante, Mayor, may liwanag pa rin ang buhay sa Rapu-Rapu. Ayan. Thank you so Opo, may much. liwanag. Thank you so much, tabi, Mayor Ronald Galicia, kan Rapu-Rapu Albay. Salamat, tabi. You're me. Padi. So, yan, Dagit si ang Mayor. sitwasyon. Kung makabit man sa nangya kamo sa laog kang 48 hours, Oy, dahil kung ako nagdanangog magkabit. pala ng APEC, ang programang ininatabang ora mismo, open po sa reaksyon, kasimbagan, or magiging paliwanag kan APEC digdi sa isyong ini. Opo, tanganing makuataman an ano ninda. Purbaran mo daw, partner, ba't makontak mo na subapa? Sa tuya chan partner na pagbulta. Pagbalik, Oo. paistunon mo subapa, tadagiton man subapa, nising kong dulingay na kaming utang, natangay kami Ari na kasabay yan, sa partner. pinagdito. Barangay So, Mangkaw. Mangkaw, Oh, okay. Mangkaw. And Nakadyan ako, igwa pa partner. mga barangay. Nag-relief operation dyan. Ako Bicol, partner. Oh, sige. After kan bagyo. Sige. Sige daw, may mga, anong mga comment naman dyan? Basa kita ng reaksyon. Comment. Okay. Gakulon ang dagit partner palan. Arog ako- palan nga kaya ng ano. Siyempre, aram mo partner. Malibong sa payo ang pagtuod ka partner sa may kuryente, Tama, tama. Manilaw.
Ako po si Nicole Singsing na taga Bigaaho Sur, Libmanan, Camarines Sur. San Juan National High School. Hali po sa sarupong tios na pamilya, daiman po ako mabakalan ning tablet kan sa kong ama. Sa saro man lang po ako na para padyak, lalo po now. Maluyawon po ang pasayro ta pandemic. Kaya sana po pala din po ako na mapili, dakulang tabang. Ayan. Maray na hapon po sa Indo, ako po si Angelica Campanal Yames, 20 years old. Nag-eskwela po ako sa ALS, Alternative Learning System for Senior High. Ayan. Oh, partner, may number ka ba sa APEC, partner? Ano daw kung maapudan mo, partner? Oh, APEC. Sige. Alat lang. May number ka sa APEC eh. Oh. Sige, hanap na kan partner ko ang number sa APEC. Yaon digdi partner. Ayaw naman sa ibong. Oo. Pero igwa kita digdi, alat lang. Sige. Tahaning. Wait Apudan lang. mo. Apudan ta. Pero kamo mga ka-action na, antabay ka mo dyan. Pwede ka mo mag-comment kung sa iling nindo, tama ang ginibong massive disconnection kan APEC. Duman sa Rapo-Rapo. Maninigo asin matanos daw ang ginibukan APEC na pinutulan gabos. So mga nakakabayad sa kasunay nagbabayad, nagkaurubos. Sige. Yan mga tugang, mga kabarangay. Habang piga-apudan ang APEC, antabay kamo sa premium tablet, antabay man kamo sa kas, sa pagbabalik kang Tabang Ora Mismo! Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sabi, dakula ng samuyang o mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar o matawan ang para po maikot we want to focus po and hindi po alungin ng vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong
patubig para sa mong barangay, nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaunin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo, mga ka-aksyon. Ikasampulo ng Aldangunyan partner ang Alam ko na. biyaheng Sige lang. Manila hanggang Tabaco. Alagad ining Manila to Legazpi partner, daipa nangyayari, daipa hulit igwapa partner ng mga inaasikaso ang LG. Nagano ka partner? Nagpipig kakalikot lang ako. Okay. Shout out muna sa mga kay Sam, Atan at Pong dyan sa Tectite. Ortigas, ayan. Nakaabot ka na dyan. Mm. Nakaabot ka na dyan Ayun, sa partner. Tectite, sa Ortigas. Oo. Anong itsura dyan? Ang itsura dyan, partner, syempre Manila. Gulping auto. Kulon partner auto. Oo. Taas, baba partner. Sige. Wala to. Oh. Oy, masiram na hapon dyan sa mga yaon sa Tectite. Ayan. Shout out daw yan, tabi. Pinapakumusta kayo ni Miss Russell? Ano yan, Miss Russell, ng mga kaopisina mo doon? Mga gwapo? Mga Tropa magaganda? niya yan, tropa mga niya magaganda yan? Medyo daw, sabi ni Miss Russell. Ayan. Pero miss na kayo ni Miss Russell, yung Oo. tropa niya dyan. Oo. Uuwi siya next week. Abang-abang kayo. Palagay kayo ng welcome back. Yung Ayan. taga-probinsya na ito si Miss Russell eh. Magandang hapon, Maraynal daw po, amigang Remy, asin sa partner mo man, tabi. Crispy Arimado Serrano, hello. Sige. Ayan, so mga nag-aabang, tabi, kana, tablet, bronze tablet, asin, cash prize, abang lang. Pigarog ta ka man partner eh. May pinandig man ako digdi eh. Hello po, sige. May Ay, shout panandigan. out muna sa aming mga gwapo dyan sa technical side. Ano ini? Happy afternoon. Ano nito na kalampog? Kay Shano Calieja, hi Shano. Kay Pading Allen, hello. Sa camera naman namin na gwapo, Nico Adilye. Yan. Si Paul. Ano nga apelido? Lodronyo. Hi Paul. Si Ryan Quinto and si Maki. Yan. Maki Balabis. Hi. Ay, hello, shout out. Wala to ang pa-shout out ha. Sige. Ayan, hindi pa sumasagot si... Nagasimbag na suapek? Hindi pa partner. Pero sige lang, tapag-urulayan tayo ni partner na inibaga partner na mainit na pinag-urulayan, ining biyahe, haling Manila to Tabaco. Sige. Dahil nagsimbag suapek eh. Besa na siya. Sige. Basta partner, inang pag-urulayan Sige, ta. yan naman ang biyahing Manila, Tabaco. Kansaro baga partner na itukarta naman ini kang ikalimang aldaw pa sana. Ngunyan pansampulong aldaw na partner. Kadakol na nagko-comply kan mga requisitos pero partner bako pagabos. Tama. Saro yan sa mga requisitos kan vehicle o dahil nagsimbag partner ang vehicle inspection. Dahil nagsimbag So, apek. Apek. Bayasa na. Baka business in the partner ngunyan sa pagtakuduman sa rapo-rapo. Yan kailan abo na ni Mayor eh. Abo na ni Mayor, mismong si Mayor June Boy. Boy Galicia. Mayor Boy Galicia ng abo partner. Oo. Kung ibabalik man sana pagkatapos puputulon man sana, mas maray pang dain. Better day na. So, ma-move on na lang daw sinda. Anyway, kadakol man ang ginigibong paagi Ang ni mga Mayor taga-Rapu-Rapu, Galicia. lalo na sa mga taga-Rapu-Rapu, lalo na sa mga bayad man, sa mga papadagit talaga. Bayad kami, dahil man nga kaming utang. Ikaw Sinabay partner, nga kung kami. puton ka partner, digdi kita sa biyaheng Manila to Tabaco. Total, dakulo naman talaga ang nagbiraya partner, pero dahil naman baga nadudugangan sa mga nagpa-positive. Sa iling mo partner, okay man, ang mga ginigibong paagi, itong pagsunod sa protocol, sa mga requirements, I guess okay man. Gusto mo sabiyon, pabor ka na dir-diretso na ang biyahe kan bus Manila, Tabaco. Pabor ako Tabaco, dyan, partner. Manila. Pabor ako dyan. Sabi ko nga ni, gabos iyan partner na pigaplano kan LGU. Nag-agi yan sa tamang pagpaplano. Ako duwa partner.
sa economic aspect, pabor ako. Pabor, kasi grabe kay na ang Konyang. apektadong mga negosyante. Pero sa health aspect, kontra pa ako dyan. Mm. Kasi napatunayan na ang paglubukan kaso kang COVID digdi sa to sa probinsya dahil sa dahil sa pag-arabutan kan pagbukas harali kan duman. mga port. Araw kan statement ko kan nakalipas kan pigtukar. Ang problema kaya, Mm. tapigdadaya so mga Yan. requirements. Iyan sana na dapat tanganing data man mabalgar ang Okay health man baga ko ta na protocol. mag-uruli. Okay man na mag-uruli so mga kamag-anak ta, so mga sadiring tao ta, mga barkada tangali. Basta umagi sa tabang proseso. Basta magsunod duman sa proseso na talagang negative sila. Negative. Ang problema, may dalang certificate na negative, ito palanday man talaga Ego kaya na mga pud kayo partner itong Kaway-kaway partner. Hello po. Hi. Oh, So mga kababayan ini nga ang to. partner ko, si Remy. Yan. Partner, igo kaya nin mga yan so gagrab baga partner itong pagkakataon na nga. Pig sa samantala. Samantala, 'di ba? Kasi pigaagi sa mga package partner, mabayad nga kamo ning Kaya, 9,000. Kasabay na diyan nga sugabos. Kung minsan partner, ang kadipisilan buda ang ining pandemya, nagiging racket para sa iba. Correct. Pigko ko ang adbentahi partner. Mapano sa daan bulsa, pero dahil hindi aram, nagbabalgar sinda Kaya, ang dumansapot mo sa kuya health kung protocol. okay sako na magbiyahe ng Manila, Tabaco Manila. Utrong ko, economic aspect, Pabor. magayon yan. Okay. Pero sa aspeto salud, di ako masyado Alanganin kumbinsido dyan. alanganin pa. Sige. Di ako uyon dyan masyado. Basa muna kita partner, takadakol kita mga... Sige, basa, partner. Oh, wait lang ha. Sabi digdi, maray na hapon po ako May po. nag-aapod na ba? Yun na yan. Alat lang. Bagong Ako na yan sa taga-apik. Oh, alat mo na. Aliunta mo na so... Magayon ang kwan niya. Hello? Yes po. Yes po, sa Action Center po ito, ma'am. Oh, may nag-aapod. Ma'am, Pwede ka mag-agad ng tabang. Anong tabang tabi ito, ma'am? Sige po, ma'am. Ano po sa imong aki? Gusto mo sabihin ni partner, apod ora mismo. Apod ora mismo. Oh. Medyo choppy katabi, nanay. Magsakat ka sa bayawas, manay. Medyo choppy. Pero nanay, tatawagan mi po ika mamaya ha. Ongoing po ang samuyang programa. Kaya sinimbag ko lang, tatabang, simbag, Ora ora mismo. mismo. Opo, nanay. Di ka magadit manay, ma-return call siya ora mismo. Ora Taon-taon. mismo, opo. Sige po, Okay. sige po. Nangyayari May mga talaga ganing yan, tabang. partner. Oh, May may mga mga ganing ganing tabang. tabang. Okay? Basahon ta pa, partner, itong mga parantabay ta Sige. from Coron, Palawan po. Sana po isa po ako sa Arayun Palawan. ka na. Coron, Palawan. Coron, Palawan. Sana po isa po ako sa Palari na manalo ng cash. Pambili po namin ng pagkain at vitamins. Oh. Joanne May Abrea Kalingaw. Tawagan pa rin. Sige, magayunan talaga. Basahon mo, partner. Ikaw na basaw yan. Basa, Nina. tawagan pa rin ng apik. Uni. Basa, Sabi partner. mo, basaon ko. Dali na. O yan o. Arin yan. Uni. Magayonon talaga si Ma'am Remy. Maharot Almugira, Araneta Bindones. Mabait pa. Saan ka pa? Thanks, Ma'am Remy. Mas maganda partner na ikaw nagbabasa ta. Dengdaya. Dengdaya. Ano pong Anong malay ko kung linagayan mo yan? partner? Iba man partner ang nag-comment. Basahan mo nga ang nag-comment. Ayun na nga ni, si Ninya really moral. Ang apot ko lang sa imo ninya, dahil ka man kainin pinaipitan para umawon siya. Talaga partner. Tubudon mo na sana yan partner. Okay, Paniwala ka sige na din sana. ako makontrayo, mananggad. Okay. Bibian Mayaw, happy listening sana sa rupo ako sa mapili. God bless. Hashtag Action Call Center. Hashtag Tabang Ora mismo. Hashtag Ako Bicol Party List. Maray na hapon po ako po si Jenaline Bejarano, taga Bakakay, Albay. Sana po matawan man po ako tablet para po sa tugang ko po na college. Nag-online class po sa ngunyan. Dai po kaming pambakal nin... Tablet. Bagas. Bagas. Aha. Tapos iba pang kaipuan. Sana matabangan man po ako para sa pampasitiskan ko po. Nakulan siya pigahagat. Sige po. Nicole, ako po si Nicole Singsing. Ikaw, Nicole Singsing. Sige po. Dahil na nagsimbag suapek. Dahil nagsimbag, siguro busy. Okay? Dahil So, nagsimbag. yan po, mga tugang, mga kabarangay, ang mga mahalagang issues na sa muya pong pinag-urunan ni partner Remy, digdi sa Tabang Ora mismo. Inot, so issue kan apik dyan sa Rapu-Rapu.
sa pagputol kang linya kang kuryente. And pandua, so biyahe kan bus. Biyahe kan ba sali sa Metro Manila pasisiring Dingding Tabaco. Maria Luz Gonzaga from Igdarap, Nueva, Valencia, Guimaras. Saan part na ang Guimaras Sa yun? Visayas, kuya niyan. Oh. Arayon, partner. Yaon dyan ang pinakamahamis na mangga sa Gimaras. Wow! Partner. Sana mapili niyo po kami para sa dalawa kong anak pambili ng pagkain at diapers ng mamakaawa po kami. Sobrang hirap po talaga ng buhay namin at nawalan po ng trabaho ang asawa ko. Ngayon po, pangingisda na lang po ang pinagkukunan namin ng makakain at kung walang huli, walang huli. Oo. Wala po kaming makakain ng mga anak ko. Sana matulungan niyo po kami. Ayan, sobrang Okay. please. Okay, mga tugang, abang-abang, tutok-tutok, subaybayan ang Ayan! Tabang Ora mismo. Ang pinakaabangan tabi Arachan, para sa ang mga student. tablet, Yes, At tablet. saka angkas, digdi lang sa Tabang Ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. Asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw ban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. Asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw ban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora mismo. Pinalusot mo na. Pinalso ko na po yung sa live namin sa personal account. Ano lang po yun, preliminary just to invite you all guys na dito po kayo sa Action Ko page. Dahil sa madaling sabi mga tugang, kuyan man sana ito, practice man sana. Kasi yung mga followers natin doon, followers namin, at least ma-inform na meron po tayo nandito sa Action Ko page, Action Ko Center page. Actually, ang tuyo ko duman partner, ipahiling ko lang duman sa mga friends ko man kun, okay man. Ayan, ako man, nagagad man ako ng comments, syempre. Tapos partner, so mga friends na from Rapu-Rapu, na yaon digdi sa Satuya, at least ma-informaran sinda na si Mayor Galicia are doing all his best. Tama. Para tabi isa sa Indo na mapaliwanagan sa liwat, ang Rapu-Rapu, Islang Probinsya. Bueno, tapos na ang mga iresturyanta, bayanta na ko na yan. Mga brand out, mga daing kuryente. Nag-arog mo siya kaya ako. Digdinan ko na kita partner sa mga manggagana. Yeah, digdi kita, maswerteng ng gananin! Yan, maswerteng gananing tablet. Ang sa tuyang winner, ngunya na pagkahapon, dahil iba. Kundi, si. Ako mabasa. Sige. Maswerteng winner ng brand new tablet, dahil iba kundi, si. Erika Rabilo! Matataan mo dun sa kuyang mga tutuli. Congratulations, Erika Rabilo! Yan, Erika Rabilo, ikatabi ang maswerteng winner ng brand new tablet. Halik kay Aber. Congressman Saldico, sin kay Congressman Pino. Basahon mo Tabang Ora partner, mismo. ano so naging comment niya? An sa iyang naging comment tabi mga ka-aksyon ni Erika, sabi niya, magandang gabi.
Magandang gabi po. Magandang gabi po mga ka-aksyon. Ako po si Erica Rabelo, grade 4 sa Tiwi Central School. Uy, nari parang kulang. Aktibunan mga taga-Tiwi, ano? Siyempre partner, ibig sabihin ka ni partner, kadakol ang mga parantabay. Sa Tiwi. Asin mga supporters nato dyan sa may parte kan Tiwi. Tiwi. Ayan. Oo. Magandang gabi po mga ka-aksyon. Ako po si Erica Rabelo, grade 4 sa Tiwi Central School. Saro po ako sa nagbabaka sakaling matauaning tablet na gagamiton ko po sa kuyang pagklase. Kung sakali man po na ako ang pilion nindo, gagamiton ko po ini sa pag-eskwela, pag-research, asin at sa maray asin iingatan ko po. Sana po ako po saro sa mapili nindo na maswerteng matauhan kang tablet. Maraming salamat po. Okay. Si Erica Bragais, taga Purok 3, San Rafael Street, Poblacion, Tiwi, Albay. Nagtag siya ning tulong estudyante. Okay. Ngunyan pa, paano makuha yan ni Erica na ginanahan niyang tablet? Okay. Erica, magdangog kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na tablet. May maapod tabi sa imong staff kan Action Co Center. Tanganing maraman mo kung ngarin ka madigdi para i-claim ang sa imong brand new tablet. Ayon, kaya Erica, abangan mo ang maapod sa imo. Ngunyan duman sa ibang mga estudyante partner na nangangarap na magka-tablet, ano ang sa inyong gibuhon? Ayan, sa mga estudyante dyan na nangangarap man ang manggana ng brand new tablet, kinakaipuhan lang nindo mag-like sa muyang official Facebook page. Mag-comment ka mo ngunyan sa muyang episode. Kung nata ka mo ang dapat manggana ng tablet, i-istorya nindo ang sa indong kanipisilan. Asin ka mauota ng manggana ng tablet. Kinakaipuhan man nindo magtag ng tulong kapwa estudyante. Yan! Siring man, mag-like or mag-subscribe sa muyang official YouTube channel, Action Co Center. Ayun! Talaga. Congratulations sa nanggana kang tablet din sa mga gustong magsali or mag-entra. Tandaan lang nindo ang paliwanag ni partner. Iyo man sana ito. Kasimpleng maray. Yan, iyan tabi mga ka-aksyon sa tablet. Pero uni pa partner, Oh! igwa pa kita aside sa tablet, igwa na naman kitang manggagana nin 1,000 pesos ngunya na pagkaldaw. Speaking of tablet, grabe palang tablet din sa katanin ko. Winibo tablet. May manggagana ng cash? Yes. Okay. Oh, bunot kita. Hain sa mga kuyan, nag-comment. Mga ka-aksyon, pag Lunes, Martes, Merkoles, Huwebes, Oh. 1,000 po ang gaganahan kan sa tuyang winner nin cash. Narito Pag abot na pag Biyernes, 5,000 ang maswerteng pesos. garapon. Yan. Tadaan. Garo magayunon su payukan nag-abot ka. Si Miss Russell po ito mga ka-aksyon. Siya po ang nagmamantinir kan sa kuyang kagayunan. Asin kan. Russell Russell sa Lawn and Spa. Sige. Yugo. Ay, yugo, ano? Lugo. Kago. Tadaan! Kuton ko. Pinakairarom. Ayan, partner. Okay, isarado mo. Ang maswerte tabing nabunot. Ay! Pira ko na. Goodness gracious! 1,000? 1,000. Okay. Garo, yun ni partner, so... Nag-umaw sa ko. Ayan. Nag-uhaw sa imo? Tinaw. Talagang maswerte. From the very beginning, sige na ang comment niya, sabi niya, kaipuhan niya daaning cash para makatindog irarayan sa iyang sa dayot na negosyo. Maray man ang timing ka nino. Inumaw ka suba. Tapos yan mo sinuwerte. Maswerte mo Correct. talaga ini. Maswerte, partner. Maray pala na mag-sip-sip man, ano? Uy! Binuno tayo yan. Talagang Okay. nag-comment siya duman. Oo. Mga ka-aksyon, ang mga yaong po digding pangaran, iyo po iniso mga Tama. nag-comment sa episode ta. Dahil man ang ulugan na dahil inumaw ka, kaya siya ang nabunot. Oo. Dahil kinalo kago mi baga nahiling Okay, manindo. nahiling nindo ah. Ang ranggana, Ninya Rili Moral. Diba? Cellphone number. Cellphone number. Oh. 0929 Alam mo na, malayang kalaban. 0929 471 471. Naglulukso na yun. 7710. 7710. Okay. Ninya Rili Moral. Nata Michael. May nakaregister. Alam mo na. Good afternoon. Maray na pagkapon, ma'am. Gari, nag-feedback tabi. Nag-iiling ka sa muyang ngunyan? Siyempre, nagdadalan siya. Makipaluya po tabi kan sa imong ano. Nadadangugan sa kuyan sa diri. Hello? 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 Apo, good afternoon. Medyo bako magayon ang sa imong reception. Luwas ka muna tabi. Si Ninya tabi ni? Ninya?
Taga saing katabi ninya? Ah? Sagpon, Albay. Albay. Oh. Nagiling ka mo niyang tabi nina? Opo, kaya pala nagfi-feedback an sa imo tabing telepono. Oh. Gana katabi nin. Pira pa di? 1,000 pesos! Ayan! Congratulations! Ano ang pagmati na ika ang winner tabi mo niya nin 1,000 pesos? Sain mo gagamiton ining sa imong ginanahan? Sain mo gagamiton ining sa imong ginanahan? Bako magayon manay Day, sa imong resepsyon. actually, partner, bako man lang linya niya. Ang kadaklan mo niyang kanapod sa telepono, may problema. May problema sa signal yan, Oo, partner. sa signal. Oo. Pero congratulations, Tabi, ah. Paano ini makukanin niya? Dahil ka mawaran ng pag-asa at sige lang, keep on comments. May pag-asa ka pa sa 5,000 asin sa mga nagkapira pang parapol kan tabang Paano oras niyan mismo. maklaim, partner? Nina, really moral. Alaton mo tabi ang pag-contact sa muyang staff kung warin asin kung paano mo tabi makiklaim ang sa imong price. Okay. Maugma ka tabi, Nina? Ano po, ma'am? Maugma ka tabi, tay ka ng gana ng 1,000. Ano po? Okay. Okay, congratulations! Congratulations! Ninya Really Moral! 1,000 pesos. Okay? O paano, partner, mangga naman ning kaso iba't ang mga kababayan? Oo. Sa mga nagmamaut man manggana nin cash prize, parehas lang tabi ang mechanics duman sa tablet. Pero duman sa tablet, strictly for students. Digdi man sa cash prize, maski ano man ang sa indong estado kang buhay. Kamu man na estudyante, nagtatrabaho para uma, doktor, o ano pa man, lolo, lola, nanay, tatay. Pwede ka mo manggana, kinakaipuhan lang nindong mag-like sa muyang official Facebook page. Mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana, asin magtag nin 5 or maski pera na FB Mas dakol friends. na entry, mas maray. Ayan. Ayan. The more na magtag, the more entries. Okay. The more chance of winning. So yan na naman mga tugang sarong makabuluhan na pagkapon na naging pagiribanan ta tinukarta ang problema kan mga kababayan tang taga Rapu-Rapu Albay sa pagkawarakan kuryente kasabay tamanan sa indang alkalde siring man ining isyu mapadapit sa pagbiyahe na kan mga bus pasiring Metro Manila asin siyempre dahil nawara ang papremyong tablet ni Congressman Saldico kanako Bicol Party List and siyempre ang sorpresang cash ka mga para sa mga kababayan Yes, ta hali manggiraray kay Congressman Saldico Correct. and ako Bicol Party Kaya List. maugma kita ngunyan mga ka-action, mga partner, tayo naman kitang napaugma asin na-informaran na sa tuyang mga kababayan sa paagikan sa tuyang mga tinukar na isyu ngunyan na Live na live! Ngunyan partner, live kitang nantabayanan sa Facebook Live kan Action Co Center and sa... Siyempre partner sa Radyo Oragon Legazpi 90.7 asin Radyo Oragon Villanueva sa paagikan 88.7. Kaya salamat sa gabos na nagantabay, nagsubaybay ngunyan na pagkapon sa Agaliwat. Mag-iribanan Sa kita. Agaliwat, pares na oras, asin pares na programa. Asin dyan ang mga ka-aksyon, nagtatapos sa samuyang programa ngunyan na paghahapon. Kami yan sa inyong nakairiba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po tabi, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Salamat kan sa inyong pagantabay. God bless Bicolanja. Mapasatuya ang siram kan buhay. Mabuhay, asin salamat.